Immelikud hääled on, tünnil kõht koriseb, kuulete. Tühjendasime just seda Paako õlitünni sinna suurde tünni. 3. korraga ei teinki õliplahvatust, kõik sujus nii nagu peab. Meil on siin väikseid erroreid sellega olnud, aga ei ole tünni viga, vaid kasutaja viga, nagu tavaliselt ikka nende asjadega on. Siis laivi ei näinud, siis vaadake see laiv järgi, ma panen selle lingi kuhugi, et laivis nägite, et turbokompressoriga tulime otse sealt Lõuna-Eestist ja siis takistuseks tee peal oli Tartu linn, kus juhtus siis pahandust sellega, et sai liigtarvitatud võib-olla natukene seda kangemat vägijooki. Aga noh, vaadake laevist järgi, kui mõlkis Karli nägu oli siis. Aga tegelikult kõige hullem ei ole, täna ma olen vapser rõõsa ja töö käib ja ettevalmistused käivad, et siin asjad ripuvad, Magnus on näinud palju vaeva, kolded kõik külge pannud, et see on test fitting, et me peame nad nagu nii maha võtma, et neid räppida on vaja ja nii edasi. Nagu mitte räppida, vaid nagu tead küll seda lindiga räppida. Nii, mis siis on siis, kui turbo paigaldad, siis on ju vabalt hingal mootoril igasugused huvitavad asju vaja teha. Esiteks õli pealevool, õli surve on vaja tekitada turbosse, et see ikkagi seal ringi käiks ilusti. Siis tuleb siia teha, õlisurve anduri auk on olemas, siis tuleb siia vaheadapter panna, siia õlisurve andurit kasutada ja siit läheb turbo pealevool siit mootoriplokist tagasi. Ja õlitus läheb sinna turbo peale ja siis turbost tuleb välja tagasivool, et selle me leiutame nüüd siit, see tuleb siit mööda mootoriplokki ja me teeme selle augukese nüüd siia ülemisse karteri põhja kuhugi selle koha peale. Plug, et see tuli kunagi Nuke Performance'i asjadega kaasa, aga näed, täpselt sükest asja nüüd vaja. AN10 ja põhimõtteliselt selle istutame siia kuhugi. Plöts. Kas vaatame, kas keevitame või paneme selle 2-komponentsi liimiga ja see tuleb panna ikkagi niimoodi jooksme siia, et me vaatame, et ta väntvõlli peale ei jookseks. Niimoodi, et väntvõll hakkab seda õli muidu vahtu lööma, et seda me ei taha. Ja me vaatame, et ilusti jookseks siit alla ja teise kõik õli koguse sisse, et see ei tohi olla õli levelist nii-öelda allpool. Kui ta on, siis see õli jääb torru nii palju, kus see level nagu kokku läheb, kui te saate aru. Väga keeruline seletus mingi taskulambi näo. Aga selline süsteem on üks asi ja me võtsime nüüd õlipõhja selleks ära, et siin puurida asju, et siin karteri põhjas mingid pahandusi tükke ei lähe, aga vaadake, kas oli üllatus jälle või? No selles mõttes üllatus, et metallitükke ei ole. Võtan selle taskulambi, et metallitükke me küll siin ei näe, aga vaadake, mingit imelikku ollust on siin. Ja teate, mis asi see on või? See ongi see kondents ja niiskusest tekkiv nii-öelda evolutsioon, uus elu algab siin karteris. Emulsioon, või kuidas seda kutsutakse? Emulsioon, jah. On see tegelikult selle nimi ja vaata, ikka tulebki nüüd ja vaata, kui paks ja rõve see on, näed, täitsa, seda on palju kohe siin. Siuke rõve tattlõga, näed. Mida me sellest järeldame? Lihtsalt tuleb mingite õlivahetustega ikkagi kord 2 siin hooaja jooksul karterpõhi alt ära võtta, et selle löga kõik kätte saaks. Et Martin praegu ka hirmuga ise vaatas, et tema autol võib olla sama asi seal on ju. Ja tal on õlivahetus tuleb ka, et tuleb ikkagi võtta ja puhastada karteri põhja. This is a race life, sellepärast. Kui sa tahad palju jõudu saada ja sõidad siukse alkoholiga, siis tekib näete siuke ködi. Ja see on tegelikult 2 etappi. 2 etappi on see õli siin sees on. Niimoodi, et ei saa öelda, puhas õli kulden tuli välja, aga põhjas on siuke löga. Nii et kõigile meie kaasvõistlejatele, kes siin meid jälgivad, kes etaga sõidavad, clean your sump. Teeme siin see õppevideo vaata, kuidas mõõta siis õlisurve pealevoolu seda näiteks torupikkust. Et me teame, et meil on ta vaja siia saada ja ma tean, et see alumine ots on sealt ja Karel vaatas, ta nägi siit ülevalt, et sa kurat, selle saab jumala hästi siit pinguti tagant panna. Ja nüüd me pistamegi selle ühe otsa sinna alumisse auku. Siis me saame siia vaadata kauguse järgi, näete, siin on 3 mingit tehnoloogilist ava, mingi originaalmootori kinnituste jaoks või mida iganes. Siis me saame tekitada siia kinnituse kuhugi umbes niimoodi. Noh, ja väike varu ka, siis me teamegi, et see õli pealevoolu toru võiks olla umbes siuke. Aga nüüd me peame arvutama sellega, et seal on see metall otsa, 90 kraadi on ju. Siis me võtame siit natuke maha seda on ju. Ei, tegelikult nad küsivad, et kas sa tahad torupikkust, kas täispikkus või torupikus? Ma võtan täispikkus. Võtta täispikkus ja siis ma ütlen, et see on täispikkus. Natuke varu ka ikkagi, et ta loksuks. Ja siis tõmbadki selle sealt pesast välja uuesti alt. Tada! Nüüd sa said teada, et sul on nii pikka õlitoru vaja.
ja siis Martin läheb hüdroskandi, et tal on tuttav tee seal, et ta on käinud. Ma olen nii palju käinud. Mis otsasid ja asju vaja on, et Karelil need MPT-d ja PPT-d kõik lähevad sassi ja siis ma võtan tükid kaasa, vaata, ma olen vanakooli vend, mul on siit paugust siia vaja siukse otsaga siukest asju. Nii, 67. 67 sentimeetrit täispikkus. Näed, võin paberiga kirja. Ja lamerihma saab ka niimoodi mõõta, tegelikult Magnus mõõtis lamerihma juba niimoodi, et ta võttis ühe vana rihma, mis oli kulunud, lõikas katki, tegi ringi peale, kuidas see lamerihm jooksma hakkab. Et siin on meil nüüd uus kenekas ju, selles mõttes, et see on see USA-malt tulnud kenekas, mis on võimsam siis, millel on vist 200 amplit oli minu arust. Tegelikult neil kahte versiooni, 180 ja 200 oli. Minu arust ma võtsin 200 ja siit saamegi rihma teha ka niimoodi ilusti, et originaal pinguta jääb alles, siis ta teeb selle ühe ringi ära, et seda saab ilusti pingutada ka ja kõik, et see on nagu eriti maasikas see värk. Ja roolivõimupump asetses selle koha peal, kus see toru on, seda roolivõimupumpa enam siia panna siukse aplikatsiooniga ei saa. Ja siis ma lähen sama teed, et elektriline roolivõim, uus pop tõusev lahendus. Et Martin on neid pumpasid siia kogunud, siis ma ühe võtan ära ja testime seda, et kas see töötab Kareli auto peal ka ja kas Karel oskab selle autoga sõita, kui on siuke pumba lahendus. Martin oskab, kõik sõidavad. Martin nägi nii palju vaeva sellega. Jah. Sellest käima saamisega, et ta hea oleks. Jah, et seal oli mingid nüansse, et seal on trikid ikkagi, mingid saladused, mida keegi väga avalikustada ei taha. Aga mõned panevad lihtsalt peale ka töötab, ma ei tea. No siin on Magnus on märkinud, et issand, ma hoidsin seda jaapanikeelset, märkisin ja silti kõike. Ja siis Magnus on nüüd siin ära kattinud. Ta on juba joonis. Vaat, siin X-id peal kõik. Ja ta tahab ära võtta seda. Oleks siis teise orantsi dinaraami võtnud. See on nagu nii ära lõhutud. No siit on vaja maha võtta kõik need ja me saame ära kasutada need originaalkinnitused ikkagi selles mõttes, et need kinnitused kapoti jaoks on, stange jaoks on tehtud siin ja varras on siin, et siia mahub kõik ära ikkagi, et natuke on vaja õgvendada seda ninaraami. Vahelduseks Car Verticali ka siia kõigi tegevuste juurde, et näe, TikToki teavitus tuli, et mingi värk on TikTokis, mingi vaadake meid TikTokis ka, seal on ka igast huvitavaid värke. Autode ost-müük kahetsus, Karel peab ka ju selle tee ette võtma ja tegelikult Mari tahab endale autot. Kas peaks tegema eraldi episoodi, kuidas Mari autot ostab või ei peaks või kas me jõuame? Ma ei tegelikult ei julge lubada. Kirjutage alla kommentaari. Aga täna Car Verticaliga koostöös on meil välja antud siis siuke huvitav Volkswagen siia, päris uus 2021 aasta mudel ja me näeme kohe, et on kahjustused siin olemas. Ja ega siin pikka pidu ei ole, kohe lähme piltide juurde, näita rohkem pilte. Keegi on käinud seda autot, ma ei tea mida teinud, kotsillatanud või, keegi tahtnud ustsid küljest ära rebida või, väga huvitav avarii, midagi sükest massilist ei ole, ukseposti ei ole vist pihta saanud, vist ei ole jah, väga huvitav avarii, jah, nagu taha, ukse nurk on taha kinni jäänud kuhugi, seespoolt ka, väga huvitav, aga muidu on auto ju korras, aus, läbisõitu ka näeb 8400 kilomeetrit ainult läbi sõitnud, vaatame siin teisi andmeid ka ja tegelikult enne kui me teiste andmeteni jõuame, siis on juba vaata tehtud müügipildid, kerepildid, täitsa sile uus auto, nagu polegi midagi juhtunud. Et siuke ajalugu autol, et nagu näha see pauk ei olnud ju tegelikult hirmus, et auto oleks maha kantud, aga te teate, et selle autoga on midagi juhtunud ja lihtsalt südame rahustuseks saate ju vaadata, et kas on hästi korda tehtud, et kui te teate, et sealpool on pauk olnud, siis te teate ju ka asja vaadata või siis mehaanikule, kes hakkab seda üle vaatama, saate ju öelda, et vaadake seda paremat poolt eriti hästi, kas on tehtud halvasti või mitte, neid vasakupoolelisi. Siin on näitab veel varguseid ja asju, et Car Verticali on nii-öelda uus väline värk nüüd, näed, siin on ka 8800 läbisõit, saab lahti klikkida, siis näeb siin sissekandeid, et see on tehtud kasutajasõbralikumaks nii-öelda parema visuaaliga kahjustused, 2 tükki. Soomes on ka mingi, see ongi Soomes on see pauk ilmselt ja Eestis on siis parandatud. Ei tea, peab täpsemalt uurima, analüüsima kõiki asju. Aga selline on Car Vertical, ta näitab auto keskmise hinna ka siin ära või turuhinna madalama ja kõrgema. Et kasutage Vampiro sooduskoodi, lingid leiate kõik alt. Enne kui te ostate autot, vaadake ja venduge, et te siis mingisuguse õnnetuse otsa ei satu. Et turu peal liigub igasugust kraami. Ostad ägedad tuuningmootori käpad, siis Magnus ütleb, et ei ole vaja enam. Aasta kasutab, teeb uued. Ja uued
toetame Eesti Hokiliitu. Hokiliit tehti. Et kuna siinpool oli ruumiga puudust ja häda, et see läks liiga lähedale kõik see värk, siis nüüd tuleb uus kompaktsem mootoritugi, padi, käpp, kuidas keegi nimetada tahab. Et selle originaali siis, ma ei tea, oranžile midagi jälle äkki mingit tükke või. Teisel pool jääb see padi alles, et see leevendab natuke, nagu loksub isegi. Oi seda. Ära sulanud juba. Et tuleb siuke kõverik sinna teha. Et downbike ilusti mööda mahuks, et siis on natuke mänguruumi ka, et see läks ikkagi koled lähedalt ja siis see, nagu näha, need puksid juba loksuvad siin. Et siis need oleks ära sulanud, need asjad nagu nii. Hokiliit rääki sulasen allpool. Õli äravoolud panin siia selle vedelmetalliga kinni, mõõtsime siit pikkused välja, hüdroskändjast sai vooliku sinna üles õli pealevoolule ka siit tagant. Ja asjad liiguvad, meeletu tempoga. Aega on ka vähe selles mõttes, et... 6 päeva. Dünoni või? Jah. Ma mäletan seda aega, kui mul 6 päeva Dünoni oli. Ei saa öelda, et väiksed muudatused, aga küllaltki palju muudatusi, aga ei ole hullu. Ja alati, kui tuuningut teed, peab alati kergemaks tuuning minema, siis see on hea tuuning. See on ikka kõvasti kergem kui see. Kurat, teised peab kär tegemas. Ja küll sellega ei ole praegu vaja tegeleda. Võidusõidus on kõik oluline, et oleks kerge. Nüüd on vaja kokku keevitada see labidas. Soojan. Lõpp-produkt on siis selline lihvitud, keevitatud, värvitud, tehtud. 3. jalg. Võtame auto külge. Saab edasi keevitada midagi. Sumpsi. See on nagu poamadu. Ongi. Õla peale pannud. Siuke vigur on jah. Eile õhtul Magnusega siin jaurasime mitu tundi selle summuti toruga, mis tuleb siis siit, läheb kollektori alla ja me paneme ta varsti külge. Aga kuna ta on siuke viguriks, ta ei lähe siin enam külge. Sellepärast, et siia on vaja üks vahejupp veel teha. Üks veebänd tuleb veel teha, siis on normaalne, ta saab auto küljest ära ka võtta. Aga täna me paneme ta külge ja kui kunagi ära võtame, siis teeme veebändi või vaatame, kuna see veebänd tuleb. Ja all kommenteerige, mitu korda Karel on autol sumpsi teinud siin läbi hooaegade. See on ikka kohutav. Sa pead varsti hakkama neid alumiini või neid terastorusid roostevabasid ise maale tooma. No ma ei tea jah, see on ikka julm ja igast jupid jäävad üle ja huvitavad vigurid ja asjad ja siia on veel lambdapesa vaja teha ja nii edasi. Aga täna on siis uus päev ja uued väljakutsed. Seal nurgas käis akussump enne ja kui sa võtad akussumbi ära, siis sa paned sinna elektrilise roovivõimu pumba või. Martin on nende ekspert nüüd oma autol, et sinu videodesse see väga palju ei jõudnudki. Oi, ma ei avasin nendega. Palju sa nendega jebisid, mis sa teada said ja kas sa nüüd oled siis, kas sa tead neid trikke nüüd, mida teised ei räägi või? Flow ja pressure ja kõik jutud ja see on nii segane värk, et sa pead ära matchima lati ja pumba oma vahel, siis asi töötab, muidu teeb Ja, et sellest ei räägita, kõik räägivad, oi, kuidas me paneme neid, jumal äge on, aga tegelikult tehakse mingid restriktoreid ja kraane ja asju vahele, et seda tõesti survet natuke reguleerida ja see on omaette teadus, et seda saab 2 otsast siin ikkagi reguleerida. Ja siin on väga palju nüansse. Nii et 50 €, kes tahab infot, siis kandke Martinile üle, siis Martin hakkab rääkima võib-olla. Aga jah, mingi väike kerge pläket sai tehtud ja ödrovaalik väga täpse pikkusega. Läheb latti alla, hästi kompaktne, vool peale ja siis akussumbi paneme nüüd teise koha peale, et mis ma rääkisin siin domino efektist. Et üks asi on vaja ümber tõsta ja teine asi ette, siis sa tõstad neid omavahel ümber, et oleks hea. Aga kuna nüüd õli asjad liiguvad kõik siia poole radikas, kus enne oli ka, siis akussumbi me äkki paneme sinna taha. Ja siin olid enne jahutusvedeliku lõdvik, mis siia läks. Seda enam ei ole. Magnus on keevitanud ümber siis selle toru, et see tuleb nüüd teistmoodi, tuleb otsast välja ja keerab kohe tagasi. Ta on niimoodi küll, et mootori üles niipidi ongi. Enne ta tuli siia ette välja mootorile, originaalis vaata, et ta läks radikasse. Kuna meil radikat ei ole ammu ees juba, siis nüüd me viime ta käigukasti tunneli juurest kohe alla õigele poole. Et see toru ongi siia poole toodud? Jah, see toru juba on siia valmis toodud, et ta läheb siit alla ja näete, kaalu saab jälle lühemaks. Akussumbi torud saab lühemaks, koolivõimupumba võtsime ära, ma ei tea, kas see kaalub vähem kui see koolivõimupumb kokku kõik või, vist mitte.
ei tea tegelikult. Paak, radikas, õli. No, sama, ma arvan. Sama võib-olla, aga lihtsalt töötab elektriga. See võtab mootori võimsust, jah. Kollesid saab räppima hakata. Kollesid saab räppima hakata. Seda peab ikka autoomanik ise tegema. Selge, äkki Tanel tuleb siia. No Magnus, valmis? Jah. Võtit ei ole midagi keerata, mine vajuta start nuppu. Kabuum! Kõik kohad mingid maslad täis. Nii, täna ei olegi see midagi suurt filmitud, täna on kolmapäev. Ja mõttetöö, see kõige raskem osa. Välja mõelda, kust hakkavad torustikud jooksma, kus on kuuler, kust läheb see, kust läheb too ja nii edasi. Ja mis me välja mõtlesime, on see, et on vaja shoppama minna jälle. Mitu kuulerit Karl see aasta ostnud on? 1, 2, 3 ja nüüd tuleb 4. Mul on kuulerid. Kus Martin on 2 ikka ostnud? 6 kuulerit vampiirava meeskonda, mis ei sobi. Ei, no sobib, aga hädad on. Räägime ära, mis häda on. Isegi häda ei ole, lihtsalt saab paremini. Saab paremini, kui ju teha, nagu me rääkisime, teeme paremini. Täna me peaks nüüd näed, meil on see äge kuuler, mis on otsadest. Me teame, et ta jahutab hästi kuuril, endal häda ei ole midagi, aga mida me tegema peame, on see, et see kanalisatsioonitorustik peaks tulema siit, minema siis nagu siia, on ju, nagu kui tegelikult ei olegi nagu mingi väga hull probleem, on ju. Aga see ratas on siin ja tegelikult auto saab ju siia lööke. Me oleme teame, et ta võib siia lööke saada ja siis kui ta läheb Ashbury'st kaugemale, siis järgmine hetk, mis pihta võib saada, on kuuleri toru. See nagu ei ole kõige parem lahendus. Teiselt poolt peaks tegema kuradi hullu asja siit, on ju. Siit peab alla minema, sinna ja siia tulema kuidagi kaarega. No ei ole nagu loogiline, on ju. Ei ole loogiline, kui me teame, et on olemas siuke kuuler, millel on otsad tulevad siia ja siia. Mõelge nüüd, palju elu lihtsamaks läheb. Siit 90 kraadi, väike torujupp 90 kraadi kuulerisse. Siit. See on nagu otse kiirtee. See on boosti kiirtee tuleb siit. Boosti kiirtee. Otse, segu siibrist seal, nädaki. Ei ole mingit keerutamist ja lantsekatest väljapoolt torusid, aga selle jaoks tuleb siis investeering teha, et uus kuuler võtta. Tuleb sama paks, sama kõrge, aga ossad sees poolt. Et see pressure drop võib natuke seal olla, tänu sellele, et seal on 90 kraadi kurv, on ju, et ta ei voola hästi läbi, aga no kuule. Küll siit boosti peale surutakse, küll see läbi peab mahtuma seal. Muidugi. Ja me paneme android asjad külge ja kui me näeme, et see on ikkagi liiga paha, siis meil on see kuuler olemas ja siis me hakkame siin kavanka torusid tegema. Lõpetame tänase mõttepäeva, homme või ma olen arvutida bye. Ja siis loodame, et tuleks ideaalis reedel tükk kohale, kui reedel jõuas esmaspäeval peab kindlasti kohale olema. Ja kui ei tulegi kohale, siis läheme selle kuuleri radikaga. Ja, teeme ajutselt. Meil on alati garaažis mõeldakse A, B ja C plaanid. Mõned päevad on siin mööda läinud, me oleme tööd teinud. Kaetud on summuti värk. Tegelikult ma pidin need maha võtma pilti tegema Mihklile ka tükkidest, mis ta valmis keevitas ja nüüd me räppisime ära ja pilti saanud tehtud. Sorry Mihkel, minu viga. Me saad selle pildi, kui auto peal kõik on. Hakkame õlisurvet üles saama, enne kui turbo külge paneme uuesti loodetavasti siis viimane kord, et me ei pea seda ära võtma. Ja ma näitan, kus Viovooterit toodetakse. Need siit paned õli sisse, kulfiõli, mida saab Ustpartsist vampiire sooduskoodiga ja siis ta vahutab ja keerleb sealt ja siis tuleb välja siit Viovooter. No tegelikult ärge uskuge mind, Viovooter tuleb palju puhtamast kohast kui see mootor. Aga õli on meil sisse pandud ja kontrollime, et kas turbole tuleb siis õlitus peale, sellepärast, et kui sa neid stutse asju siin teed, äkki sa paned mingi kanali niimoodi põhja kinni, et sealt ei tule õli. Aitäh! Tule vaata, õli tuleb. Näitame, et siit tuleb õli. Vaata, kus turbost tuleb õli nüüd. Pane veel. No, väga hea. Kuule, õli on olemas. Nägid sa sealt survet ka, et tuli midagi? Ei vaadanud hetkel. Ei vaadanud või? Vaatan siia poole, et äkki kõigad karjuma. Mesi on see nagu. Aga siis see on olemas. Õlitus on olemas. Vanem seadistaja Magnus.
on õpetanud autole nüüd selgeks, et enam meil ei ole 2,5 bänki lambdad, vaid on üks lambda suures downpipe'is. Ja vaatasime õlisurve, lükkasime üles, vaatasime, et arvutiga on, displeis on, kõik on. Lähme vaatame ettepoole, mis siin toimuma hakkab. Banderas annab vett autole. Juua. Voila, siuke asi on meil ees siin. Nüüd te näete lõplikult, kuidas see peaks välja nägema. Nii ta näeb. See siin ei ole, see läheb teise koha peale, see tuleb siia kuhu. Või mida iganes. Aga ülejäänud asjad jäävad nii kaetud, ilusti räpitud, downpipe läheb sinna, wastegate läheb maha. Ja teeme selle esimese käivituse ja vaatame, mis häält ta teeb. Ma ei tea, ma arvan, et on eluvaikne võrreldes eelmisega, sellepärast turbo võtab heli maha ja seal on 2 pütti simand ka veel. Aga huvitav on kuuled, kas on tummine hääl või on siuke lahja. Kas me võime? Jah. Selle piduliku ette teha? Nii, ei tee. Ma oleks teinud tüngve jälle. Pihust juhtmine ka ära ühendada. Midagi ärevam tunne, kui nende kompressoritega oli, ma ei tea miks. Pead võtma südametilkasid või? Südametilkasid või? Rahutasid või? No vaatame seda asja siis. Nii, 1, 2, 1. Kuuleb isegi mootori häält, enne kui mootori häält. Et nüüd Karel hakkab seda tiksu kuulma. Nii et kes meid Patreonis jälgi, siis ma nüüd teen telefoniga Patreoni video. Saate kõik teada, kuhu me jõudnud oleme ja pooled tiimiliikmed on ka puudu, nemad tahavad ka kindlasti kuulata. Mis häält see teeb? Ei tea, kas nad on pettunud või õnnelikult. Päev mitmes ei oska lugeda, sellepärast ma tean, et viimane hetk vist oli käivitamine, nüüd on siin paar päeva möllatud ja väikseid asju, kui meil on ajaaken on nii pisikeseks läinud, siis me ei filmi kõike ja räägi detailidest või näitame, millega me hakkama oleme saanud. Te teate, te olete näinud, kui väike see turbo on, aga kui sa paned talle push-up rinnahoidja peale, siis ta on eriti tummine. Siis ta on nagu eriti, vaata, kõik arvavad mul nüüd, kui sa kapoti lahti teed, vahipiirajad, miuke kaalikas siin on. Tegelikult siin all on siuke pisikene, nunnukene asi. Aga see on push-up rinnahoidjate värk, ma arvan, paljude meestele tuleb tuttav ette, et pärast nüüd pettuda. See õhufiltri värk ei jää nii ja see on ajutine sellepärast, et käima panna, et siit mingit tükki või mingit sodi sisse ei lendaks, et Magnus on sellega natuke siuke fetiš, et siin peab ees olema, enne käima ei tohi midagi panna. See on hea fetiš, selles mõttes, et te olete kõik neid Düno videosid näinud, kuidas 8-heepane pill tõmbab Dünos, üks kalts hakkab hõljama kuseltki õhuga liikumisega, kes tõmbab 3000 aknasse. Et tegelikult on õige, et siin on juhtunud hästi lipuvad, kui siit natuke rohkem gaasi vajutada, siis see ju imeb. Alguses oli Opel Astra roolivõmpump. Ma ei tea, kas Magnusel on Opeli tükkide vastu midagi, aga nüüd on Volvo oma, rootslaste oma. Nad ise on seal kaamera taga, vaata, seal on veel üks uus inimene, keda pole nähtud. Kaamera näitab sinna. Läksid üle või? Hästi kiirelt käisid üle või? Et meil on, me räägime selle meili jutu ka vahel ära, et me tõstatasime mure, et meil on abikäsi vaja Magnusele. Magnuse kõrval ongi abikäsi, ega ta ka Magnusest kaugel ei saagi minna. Et aitäh kõigile, kes meile saatsid, teid oli meeldivalt palju, et ei osanud arvatagi, et nii palju tõesti soovijaid on meie nii heade töötingimuste juurde tulemisel, et tasuta töö, pikad päevad, mingid hüvesid ei ole, aga inimesed tahavad ikka siia tulla, müstiline. Ja üks inimene on meil täna siin olemas, vaatame kauda vastu pead nende tingimustega ja siis räägime tast pikemalt kunagi, kui me näeme, et ta ikkagi ei taha loobuda kiiresti, et tal ikka visa hing on sees. Ja tema kätetöö ongi see, on täna siis praktikandi töö on see, nimetame täna praktikandiks, on teinud siia kinnitused ja et see Astra pump oleks paigas siin
tegi voolikute värgid, särgid ja siin on vaja juhtmeid lõpetada. Volvo pump, ma olen nagu Astra. Mul ei ole vahet, et pump see on. Mina kardan elektrilist olevõimu. Kurat peaasi, et ta töötab. Mul on ülejäänud on savi. Martinil on sama pump, ostame neid pumpasid varuks, siis on ühel autol ühesugused, vähemalt saab swappida, et üks oli Magnuse pealekäimisartikkel see ka, et oleks ühesugused mingid asjadki, kui ülejäänud kõik on erinev. Nende väikeste asjade nokkimine võtab meeletult aega ja tegelikult aega võtab ka see, et sa pead peamehaanikuga ikkagi vaiglema ja oma seisukohtade eest seisma nagu poliitikas või kus iganes. Karel tahtis akusumpi saada siia, selle koha peale, kus ta täna on. Aga see, et ma ta siia peaks saama, vaata Magnuse nägusel kaameradega, ma filmin teda. Ma pidin ikka tõsiselt seletama ja vaeva nägema, miks ta siin olema peab. Aga täna ta siin on, järelikult ta nõustus ja tagantjärgi tegelikult on ise ka jumala rahul sellega. Ütlesin, on jah, kurat hea koht. Akusump, tegelikult raske asi, õli on sees ja täna siis me oleme läinud elektroonilise klapi peale, sellepärast Magnus ei taga poti alt rubilnikut enam keerata. Et ma pean ise nuppu vajutama salongis, et see aktiveerida siis, kui automootori õli on soe või ma sõitma lähen. Ja tegelikult saab see, täna on juhtmed veetud läbi Halteki aju, et see ajus saab panna teatud konditsioonid neile, et ta läheb ise tööle ja me ei pea mõtlema kraani avamise peale. Sellepärast, et kui see kraan on lahti ja automootor on külm ja siis on seal karteris hästi palju õli ja vänt on õli sees, siis tal on hästi raske seda ringi ajada. Et hea on, kui see on täis ja seda avatakse siis õigetel hetkedel, millal seda vaja on, et seda saab igat pidi reguleerida. Aga täna ta on siin, tundub päris võib-olla ohtliku koha peal, et saab alt ära sõita, aga me siin mõõtsime igat pidi, et tegelikult on hea koha peal. Ja miks ta on hea koha peal, sellepärast on ikkagi raske pomm, see on raske ja kaalujaotuse mõistes ta on ikkagi all, paremal pool, niimoodi, et ta on hea ja siit käib ikkagi külma õhku läbi, siis ta jahutab ka seda, et ta ei ole kapoti all üleval nurgas või kuskilgi muus kohas ja salongi me teda viia ei tahtnud. Siis on vaja torud vedada siia poole, täna me oleme need vedanud ja sellega on ka siin huvitav nüanss, et see on niisugune ajutine lahendus, aga siin tuleb natuke ümber teha, et akusump töötaks 100%-lise tööpõhimõttega, nagu ta mõeldud on. Nüanssid jälle, keegi nüanssi tahab 50 eurot, ma räägin, kuidas asjad töötama peavad. Ja siis mul kästi eraldi välja tuua üks asi, mida ei tahetud ka siia teha. See on see, alumiiniumist talasin. Ma olen näinud street-klassi autod, kuidas need sõidavad ja sumps lohiseb vastu maad. Ma ütlesin, et kurat, mul on siin üks summuti tripp, äkki mul sumps tuleb ka pro-klassid lahti, lohiseb vastu maad ja kui see tuleb 2 tandemi vahel, siis te ei pane seda 5 minutiga kinni ja see on nii kuum ja mis te teete siia. Selle jaoks on safety tala. Isegi kui see viimane tripp või midagi peaks juhtuma, siis on tala siin, et see ei kukuks vastu maad. Nagu Magnus ütles, seda pole kunagi meil juhtunud, Karel, miks seda vaja on? Siis ma ütlen, et kui seda juhtunud ei ole veel kord, siis äkki see kunagi tuleb. Nüüd on meil kindlustus. Ja kui see nüüd ühe korra peaks ära kukkuma, oi, ma ei jõua ära vastu kiruda selle eest, miks seda vaja teha oli. Nii et, Karel kaalub jälle, no, semiraske, aga pisike ja veidra kujuga, nagu Shrek. Aga me tahame, Magnus tahab keevitada. Magnus just rääkis ilus pika loo ära, ta kaamera seda ei rääkida. Räägi nüüd uuesti, mis nüüd jooned sind on? Lõikejooned on need. Lõikame siit ära. Jah, siis paneme plekki siia peale, tiivime kinni ja on kätsnäk valmis põhimõtteliselt. Jah, ja siis lõikame toru pikkuse paika, ehk siis teeme ise alumiinium torust siia kätskenni, mis on siis õige nurga all ja see tuleb selle helisega, et me paneme sinna AN punnid, kus tuleb õhk sisse siit ülevalt, no see ei tule ilmselt nii pikk, see muidugi ei tule. Me paneme AN punnid sinna külje peale või kuhugi, kust tuleb karteri tuul ja siis alla teeme ka punni niimoodi, et seda saab hästi lihtsalt rattakoopast tühjendada kerge vaevaga ükskõik miuksesse pudelisse. Veopudeleid meil on palju. Kasutage Vampiro sooduskoodi, sealt saate paremat kraami kui siit tuleb. Et meil on ka nüüd ju boostis olendi klapp pandud siia sisselaske külge. Siit lähevad voolikud sinna wastegate'i ja blow-off saab siit eraldi. Aga see on ka siis kummipuksi peal siin niimoodi hea, et kui sisselaske ära võtad, siis ta jääb siia külge, saad ühe pistiku lahti teha ja sisselaske koos maha tõmmata, et ei pea mingit asju tegema ja nagu need voolikud on siis, need on kiirliidetega kõik, et sul ei ole vaja kruviklambritega midagi jebida. Et seda Audi mappi me ei saa siin ümber teha nagu nii kiirliite peale, aga need on head.
et ma olen näinud noor YouTuberi videost ka, Grill Suukov, teen tasuta praegu shoutout'i ja reklaami, et ta käis ostis ka igasuguseid huvitavaid tükke hüdroskändjast. Ma ütlen sulle, et need ei ole kallid. Oota, kui sa jõuad liitmikeni. Ja vähe sellest, vaata, neid läheb igasuguseid erinevaid vaja. Ja meil on siin kogunenud neid läbi aegade ja neid on palju, me oleme neid ise ostnud ja tegelikult täna meil on hea siuke koostööpartner Usparts, kus saab neid jaanliitmikke väga kiiresti, 3 päevaga tulevad kohale, et kasutage Vampiro sooduskoodi, saate teie ka hea hinnaga. Ja ma arvan, et see karbitäis siin tegelikult maksab juba. Ma arvan, et ma ei valetu kui 300-400 eurot. Nii et rõve on see autospordi elu, kui sa tahad asju teha õigesti ja ilusasti ja lihtsasti. Jah, sihukeste kurvade uudiste juurest lähme lõbusamate juurde, paneme selle karbi ära ja tegelikult ajamegi auto välja, et me saame tembid 90 kraadi peale jahutusvedeliku ja saame kõik asjad ära kontrollida, et midagi ei leki, sellepärast me hakkame Dünoks valmistama, täna on laupäev, Düno on teisipäeval. Verilaudeksajast tuli hirid. Kurat stokk tehasest ei tule ka nii kuradi vaikne välja. See on see hea värske kollektori teit. Siia läks natuke roolivõimu õli ka, siin väike plahvatus oli. 2 korda oli plahvatus. 2 korda. Et siin on vaja hakata baasseadeid tegema ja igast asju jälle. Ja lihtsalt teeme selle esimese kuuma sooja tsükli ära, et järsatame need asjad ära, et Dünos oleks Villeril elu lihtsam jälle.